Mathais tshooj 7. Tsis txhob txiav txim rau lwm tus. Nej tsis txhob txiav txim rau lwm tus, Vajtswv thiaj yuav tsis txiav txim rau nej. Rau qhov Vajtswv yuav txiav txim rau nej ib yam li nej tau txiav txim rau lwm tus, thiab nej muab lub luaj li cas luj rau lwm tus lawm, Vajtswv yuav muab lub luaj li ntawd luj rau nej. Vim li cas nej yuav saib qhov nyuag hmoov ntoo uas nyob hauv nej tus kwv tij lub qhov muag, tiam sis nej twb tsis paub hais tias muaj ib yav ntoo nyob hauv nej lub qhov muag? Thaum tseem muaj ib yav ntoo nyob hauv nej lub qhov muag, nej tsis txhob hais rau nej tus kwv tij hais tias, cia kuv pab muab koj qhov nyuag hmoov ntoo uas nyob hauv koj lub qhov muag. Nej cov uas yog neeg ntsej muag ncaj siab nkhaus, nej cia li xub muab yav ntoo hauv nej lub qhov muag tso, nej thiaj yuav pom kev muab qhov nyuag hmoov ntoo hauv nej tus kwv tij lub qhov muag. Nej tsis txhob muab tej yam uas muaj nqis pov rau dev, nyob tsam dev tig los tom nej. Nej tsis txhob muab tej hlaws muaj nqis pov rau ntawm npua hauv ntej, npua yuav muab tsuj xwb. Thov, nrhiav thiab hu. Nej thov, nej thiaj yuav tau. Nej nrhiav, nej thiaj yuav ntsib. Nej khob, Vajtswv thiaj yuav qhib qhov rooj rau nej. Rau qhov txhua tus uas thov, yeej yuav tau. Txhua tus uas nrhiav, yeej yuav ntsib, thiab txhua tus uas khob, Vajtswv yeej yuav qhib qhov rooj rau nws. Nej cov uas yog leej txiv, yog nej tus me nyuam thov mov, nej yuav muab pob zeb los? Lossis yog nej tus me nyuam thov ntses, nej yuav muab nab rau los? Txawm yog nej yog neeg txhaum los nej tseem paub muab yam uas zoo rau nej tej me nyuam. Yog li ntawd, nej Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej, nws yim huab yuav muab tej uas zoo dua tej ntawd rau txhua tus uas thov nws thiab. Yog nej xav kom lwm tus ua li cas rau nej, nej yuav tsum ua ib yam li ntawd rau lwm tus. Ua li no thiaj raws li Mauxes txoj kev cai thiab raws li cov cev Vajtswv lus tau qhia tseg lawm. Lub qhov rooj nqaim. Nej yuav tsum mus lub qhov rooj nqaim, rau qhov lub qhov rooj loj thiab txoj kev dav coj mus rau ntuj tawg, thiab muaj coob leej taug txoj kev ntawd. Tiam sis lub qhov rooj nqaim thiab txoj kev me uas mus nyuaj yuav coj mus tau txoj sia. Cov neeg uas taug txoj kev ntawd tsis muaj coob leej. Tsob ntoo thiab cov txiv. Nej yuav tsum ceev faj cov cev lus cuav thaum lawv tuaj cuag nej. Lawv ua txuj ua li lawv yog cov yaj, tiam sis lawv lub siab phem ib yam li hma. Thaum nej pom lawv tes hauj lwm, nej yuav paub. Tsob pos ntshauv yeej tsis txi txiv hmab, thiab tsob ntoo pos ntshav yeej tsis txi txiv ncuav pias. Ib yam nkaus li ntawd, tsob ntoo zoo yeej txi cov txiv zoo, tsob ntoo phem yeej txi cov txiv phem. Tsob ntoo zoo yeej tsis txi cov txiv phem, thiab tsob ntoo phem yeej tsis txi cov txiv zoo. Txhua tsob ntoo uas tsis txi cov txiv zoo, luag yuav muab ntov thiab muab pov rau hauv cub hluav taws. Yog li ntawd, nej yuav paub cov xib hwb cuav los ntawm tej hauj lwm uas lawv ua. Kuv tsis lees paub nej. Tsis yog txhua tus uas hu kuv hais tias, Tus Tswv, tus Tswv, ces yuav tau mus ntuj ceeb tsheej, tiam sis tsuas yog cov uas ua raws li kuv Txiv tus uas nyob saum ntuj lub siab nyiam thiaj tau mus xwb. Thaum txog hnub ntawd, yuav muaj ntau leej hais rau kuv hais tias, Tus Tswv, tus Tswv, peb twb tuav koj lub npe qhia Vajtswv txoj lus, peb tuav koj lub npe ntiab dab thiab ua ntau yam txuj ci tseem ceeb. Thaum ntawd kuv yuav hais rau lawv hais tias, Cov neeg siab phem, cia li khiav mus, kuv tsis paub nej. Ob tug kws ua tsev. Yexus hais tias, Txhua tus uas hnov kuv tej lus thiab ua raws li tej lus ntawd, tus ntawd zoo ib yam li tus uas muaj tswv yim. Nws ua nws lub tsev rau saum pob zeb. Thaum los nag xob nag cua, dej nyab thiab cua ntsawj lub tsev ntawd, lub tsev ntawd tsis vau, rau qhov nws ua rau saum pob zeb. Tus uas hnov kuv tej lus tiam sis tsis ua raws li tej lus ntawd, tus ntawd zoo ib yam li tus uas tsis muaj tswv yim. Nws ua nws lub tsev rau saum cov suab zeb. Thaum los nag xob nag cua, dej nyab thiab cua ntsawj lub tsev ntawd, ces lub tsev ntawd txawm vau thiab puas tshuaj tag huv tib si lawm. Yexus muaj hwj chim qhia. Thaum Yexus qhia tej no tas lawm, cov neeg uas tuaj mloog Yexus qhia ntawd xav tsis thoob li. Yexus muaj hwj chim qhia, thiab Yexus qhia tsis thoob li cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai qhia.